Materi sudah selesai, giliran sesi hiburan. Kita menghangatkan diri di api unggun. Kita cari kehangatan di malam hari ini, Ketua. Bukan cuma pengurus laki-laki saja yang menghangatkan diri di depan api unggun, tapi pengurus perempuan juga ikut serta untuk menghangatkan diri. Kita cari kehangatan di malam ini, Ketua. Dan ini adalah teman-teman pengurus kita di organisasi pemuda-pemudi Nangkasari 3, yaitu Open Tree. Segitu, Keti Pusat. See you.